Hello, sopi u le naote, nadam jing u hinam? Tuni hin isopi pau Lenboi Touthang in ahin sut Lenboi le Boithem thusim kiti ana ngaikhom kit u hite. Aman ahin sut bangbang in athusim langa ana lut kit tau hite. Masang lai jep, 1980s lai a chun, khosung kitup tah le khonom tah khat ana um in, hichun gollhang melhoi tah le nunnem tah khat amin Lenboi kiti khat ana um e. Ama hi anu le anaopa bou toh ana um in, Lenboi hi khosung toh kigamla jep ma school kai ahin, class 12 sim lai ahin, khatvei hi kolbu neh phat lai tah ahin, in a ahung in nikho chomkhat dinga dinga chun, in alhun a chun, anu le anao changle a akon lhun in, aman jong chomkhat beh kikithopi hen atin, Lenboi chu lou langa achen, lou sunga gamsa ho lut nam tia avet lele le, sunkim lang ahi phat na chun, buh sunga alut kigot le meikhu amun, kolbu kigo nam gin ajan, aman jong anaopa hinte atin, kei jong neigopi o atin, kolbu khat jong kigo min nailou ding, phat chomkhat kah sunga chun, buh sunga kon a chun, nungah melhoi le vetnom um tah khat, khamtang akiven, sam akilha in, beng hoi tah khat apun, kolbu kigo minsa thum ahin choipi in, Lenboi in jong hoi asah jeh ham ale, alungdon jeh ham la kihepon, thipchet na chun anekhom lhun in, hichun gollhang pan changmel tah chun amaisu aven, namin ipi ham tia adoh le, o ngai tah chun, he o, kamin Boithem ahi atin, akah le hiti chun akihoukhom ji lhun in, anui ji lhun in, akihouhou lhun le nisa alhun kon a chun, chuin Boithem in, he o, kei kile tange, jingteng hilai muna kahung kit ding ahin, kimuto kit nahite atin ache tai. Ajingin Lenboi in jong lou che ding kal angah lel in, lou alhun a chun, numeinu kem chunga ana touvin huilhi in, numeinu sam ahin mutna ahung len dildil teng le chun amaisu chu ahoi chom dehset ji e. Lenboi in ima jong bol talouva chun akidai ji lhun in, anui ji lhun e. Atou nilhum ding kon lhun a chun Lenboi naopa ahung le, anui gin ajan, ka upa hi aloi ho toh um hinte atin, kem chunga akaldoh le, achang ana hitan, chubang nui chu athipchet in, Lenboi in jong alungin ima agel pon, abol um abang e. Anaopa vang alungin ginmona anei in, alung atheh lheh jing e. Hiti chun anisih le akimuto ji lhun in, nungah nu Boithem ahung ji teng le, huisi le huilhi ahung nung ji in, Lenboi in dap asa ji e. Aumkhom lhun teng le nom asa ji lhun in, chapang kitol chem bang a chun kho ahe ji lhun pon, akingai mama ji lhun in, ani ani a chun akingai cheh cheh lhun e. Abang le Lenboi achang a chun anui jin, anu le anaopa vang alunglhun agim jin, anisih a chun lou che ding kal angah lel ji e. Khatvei Boithem in akholang uva che din atemin, Boithem in kem chunga atoukhom lhun nikhat na chun aseipeh tai. He o, khatvei ka in vah che hite o, atin ahile Lenboi in jong anom pah in, jing le louva kimuto lhun a, chuteng le che lhun ding a chun ahung kivailhah lhun in, Lenboi in anu koma, he nu, jingteng kagolnu te in a kache ding ahi tin aseipeh in ahile anun jong, Boi, che da jing tan, nadam thim hih in, na exam jong anai tan, in a kichol jing o tin ajol in ahile, asei nana in, he nu, kache nom vale, kahung nichon ding ahi tin asei nana phat na chun, anun jong ahile nache a, che in lang, hung vangphan lang damin hung kile o atin aimu tauve. Hiche ni jan a chun anun amanga achapa khopi lentah khat in avahlut in amun, mipi le haosa hon ana lamto amun ahi. Jingkah chun aneh jou a chun che ding a chun akigong tan. Anaopan jong, he o, nahung thah nange atile adan, ache nung a chun ago a chun anung jui in ahile, lampi lang highway langa che talouva chun lou lang joh ajon in, anaopa jong alungdon lheh phat na chun anung chu ago a ajui le, lou lampi a aupa nungah hoitah khat toh akimuton, nungah nun, he o, jingkah matah a pat kana ngan ahitai, nang kamu nom val in an jong kana ji tapoi e he o atin, akhut atuh in amitlhi along in Lenboi in athehpeh in, nao, ken jong neingai bangbang a kangai in kahinkho jong alamdang tai atin akituh lhun in, lampi khat ajot lhun le amang lhun tan, anaopan ahol le le vang a chun amu tapon, hinla Kanu koma seileng lunggim val inte atin a-im tai. Alangkhat a Boithem teni akho u alhun ding kon lhun a chun vadung lentah a um in, hichun vadung chu pahcha hoitah tah akeh in Boithem in kong a galkai te atin, kong jong chu twi lah a keh pahchana lotus in akitol lhun in akho u alhun a chun lengte in ahitan. Ajeh chu numeinu hi lengpa chanu lhumpen ahin, ucha numei sagi ahiuvin, anu le apan Boithem hi aneopen ahi jeh chun alungset dehset lhun in asei jouse anoppeh ji e. Lenboi in nop asah lheh in, ahinkho a amu khah lou lou amun chule kidang jong asah e. A in u alut lhun a chun numeinu ten alamtouvin, Lenboi chu pon loupi tah khat, valsetset khat asilpeh un chuin, vailhunna in lengpan ahoulimna a chun, Vo gollhang, hichan gama nahung jeh in kakipah lheh jinge, kachanu in naphatna le khankho nahetna ho asei jin, tua hi kaneh neh naneh ding, kadon don nadon ding, kachut chutna nachut ding ahi tin aseipeh tan. Hitia aum kah sunga chun akingai cheh cheh lhun tan, hinlah pasalpa mihem ahi jeh chun Boithem pan aphatsah himhim tapon. Lenboi in jong jan teng khovah kal angah lel in, sun teng khojin kal angah lel e, ajeh chu Boithem sun kah ahilouleh jan kah in Boithem pan alung hin hei tei nante tia akinem jingin ahi. Lenboi in jong Boithem ngai din theile khat akisem in, amut ging jin ahile kidang asauvin, ngai jong asa lheh jing jiuve. Chutia amut ging laitah ahin upa khat hin ngai asah jeh chun athumin, kakhao toh kilheh hite atin, akhao hin isei jouse abol jin ahi. Lenboi jong anom tai. Lenboi le Boithem apa koma atao jing lhun laitah ahin, apan ahile, hiche twikul a khu twi nathaldoh popo le naphatsah lhun tange atin, ajeh chu hiche twi kiti a hi leiset chunga koimacha in twi vot khat cha jong athaldoh joulou ahi. Aman jong agathal tan ahile, akhut twi sunga kona chun ipi ham khat in ahin kaiyin, twi lah a akailut ding ahi phat na chun, akhao koma chun, neihung kaidoh in tia aseile, anahna chun akhao chun ahung kaidoh in, hichun apan jong aphatsah tai. Chule chavang lai le Boithem ahung kipui din aseipeh tai. Alangkhat a Lenboi inkoten ahung kile louna hapta khat alhing tan, akhothing uva chun gamlei lei chang a chun sun le jan a chun ahol tho tauvin, Boithem in ahung thah in bailam tah chun a in nung lang uva chun asohdoh e, ajeh chu lou langa pat ache lhun le akhomi ho toh akitoh diu ahi jeh a chun, anilhah a chun haosa le upa ho akikhom un, hoilanga che ham tia adoh uleh Lenboi in athum dan ho aseipeh uleh haosa hon, hichepa hi gol nei hinte atiuvin, uithi at khomo le numeinun Lenboi aholmo jin akap ji e. Lenboi in jong a inkoten abolna ho Boithem koma aseile Boithem akap jin, akimuto ji lhun teng jongle amitlhi lhun in, adonbut ji lhun in, akikhen lhun teng jongle akikato ji lhun tai. Lenboi jong lou langa pat a chun ahung kile teng, in lutmo hel a chun akot mai uva vanlang ave ji e. Nikhat hi Boithem in Lenboi naopa amu in, Lalboi tin akap in akhut atuh in, nang beh in kakingai lhun hi neikithopin lang neipanpin, kagenthei lhun val ta e atin, chuin anaopan jong sei ding helouva chun athip chet in amitlhi akithih e. Ajeh chu a upa hin khoman avet le athoh lel in, anu hin khoman avet le apuna e. Boithem toh Lenboi naopa akimuto jou lhun a chun Boithem a in lang uva akile tan ahi. Chuin Lenboi in Boithem angai val in, angol ho bang hinkho amang in alona ji jong aum tapoi, ajeh chu akimuto lhun lou dia khosung upa pun themgao khat akou in, hichepa chun aumpi ahitan ahi. Nikhat hi Lenboi a in uva kona chun ajamdoh in, gamlanga alhai mang in, hichun khosung miten khong le dah akhen uvin, gammang noi a chun akou kou vang uva chun Lenboi in ajapha tapon, hichun Boithem te in agalhung tan hinlah, masunga banga chun koiman ahounom tapouve, ajeh chu thilha ten akidah u le athet tahtah u lou anu khom u ahitai. Hichun Boithem in amu phat na chun adel in angong koi in, He o, nang jao louvin kahithei tapoi, kahinkho jong alamdang e, kangai val e atin, hichun Boithem pan in a agathah tan, athempu pauvin phui asamsam e, aphat toh poi atin agathah tai. Hichun jing le kimuto din akitem lhon in among sel lhon e. Lenboi a in u alhun a chun adammo pah in, khohelouva chun aum tai. khosung thempupan athoi vang a chun adamdoh jou tapoi. Hichun maljin thempu khat ahungin akitho lhun le aphadom tai. Hichun Boithem in Lenboi anung mu kit talou dinga chun patkang khat lou anu lhun in aki-osah lhun in, hiche kalse akinung mu lhun tapon Lenboi in Boithem ngai a thipai ding ahitan. Ageldoh ji teng leiset a um ham, hoiya um ham akihet ji pon. Kho jong amu ji tapoi. Gollhang hon adongmau ngai cheh cheh jongle aman Boithem angaina hi asang dehset jin, ajeh chu akinung muto kit lhun lou ding ahitai. Chujongle akingai lhun lai a Boithem in nao avop ahitan. Numeinu jong hinkho genthei nan kanan hinkho amangin agenthei lheh jing e. Lha thum ache tan nikhat goha jon ajon tui alen in, hiche nilhah tah chun Lenboi in vadung apalna in tui anoh lai tah chun Boithem in amun, Lenboi in tui apal jou talou jeh chun tui in alhoh lai a chun, lilai sunga chun Boithem in hinkho akichenpi dinga chun ajipa dingin akipui paipai tan ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainop ma le lungset tah in like, share, subscribe in bol cheh peh kit diuvin kahung tao kit in ahi. Aban ana ngah kit u hite.